Nawr te. Da ni barod. Beirniad y barod. Cneifwyr ar ddafad gyntaf allan. Dwi'n mynd siŵr o faint sy'n y gorlan. Mi gawn ni glywed yn y man, dwi'n siŵr. Dim Gwen bol ar stondin 2 beth bynnag. Just rhyw damed bach i glanhau fan hynna. Ie, mae hynna mynd i wneud gwahaniaeth. Un symudiad yn llai, un peth llai boi ni amdano fo. Dwi'n sylwi, mae dafod go fech ar stand 1 fyna, so dwi'n tybio gweld cni bech wrth gwrs wedyn. Ie, a hwnna Safi amser. Stondin Rhydian Evans o fanna, a Jack Fagan wrth i ochr o yn cael ei gwasanaethu gan y cystadleuedd o Ffrainc, Maureen Cadet fanna. Ond da ni ar un o bryd yn sbio ar ochr arall, yr sefyllfa, y llwyfan. Y ddafad yna yn cael ei chnifio stodiau hirion yn fanna. Gyda Sarah Griffiths yn cadw'r llygad ar y sefyllfa yn fanna o ran y cnifio'r Jack Fagan yn fanna yn cael ei gyrrychioli wedyn gan y triniwr glân Maureen Cadet hefyd. I'r dim. Ie, so pwy fydd ar tafliad gyntaf? Dybio ni mae Maureen Cadet fydd hi. Maureen Cadet a Rachel Wquart yn mynd fewn yma gilydd. Rachel Wquart sydd gyntaf. A mi newidiodd pethau mewn eiliad yn do. Do wir. Oedden ni gyd yn meddwl mae Cadet fydd y gyntaf, ond oedd yr Wquart wedi gallu... Oedd yna, yn barod. Oedd, mi oedd hi. Ond does wybod nad oedd Maureen Cadet falle wedi gorfod clirio y stondin ar gyfer Rhydian Evans, ond beth bynnag, ie, mae hynny'n golygu mae'r Wquart sydd yn clymu gyntaf ar hyn o bryd tra yn y canol fan hyn, da ni'n edrych ar y gyfraes Sarah Griffiths yn cadw'r llygad ar Richard Jones, un o'r cneifwyr sydd gen i hi, Ian Jones, ydy'r llall. Mae hi wedi gadael y cnina ar y bwrdd am eiliad, tra bod Maureen Cadet hefyd rwan yn rhoi sylw i'r cneifiwr. Lle mae y gni nesaf ti'n dod yn rhyd yma fo, Jack Fagan sydd â hwnnw. A mae'n casglu hwnnw at ei gilydd tafliad o fanna gan Rachel Wquart wedyn o'r holl ffordd o'r Alban. Un arall yn y canol i Sarah Griffiths. Mae pethau'n dod i'r fei wan. Mae pawb fel sy'n nhw wedi dal fyny efo'i gilydd ar hyn o bryd i bob pwrpas, ond rychydig bach ar y blaen ar hyn o bryd mae Rachel Wquart, yr Albanes. O, mae yna gythgia mae gni mawr fyna fo hi, mae waith lapio hynny. Achos mae Maureen Cadet fan hyn wedi gallu tynnu yn ôl yn ychydig a rhoi'r colwm fewn i'r fasged a o. Sarah Griffiths wedi bron yn cwblau hwnna, wedi mynd nôl jyst i taclu sa. Neu siw bod y cneifiwr yn cael yr yndymain na o'r ffordd. Gwych iawn. Iep. Dyma ni felly, yr Albanes yn cywasgu'r glana. Sarah Griffiths yn gosod cni arall ar y llawr. Mae hi'n mynd bach yn gyfles i Sarah Griffiths ar hyn o bryd. Mae gen i gni ar y bwrdd sydd heb i gwblhau. Mae gen i gni ar y llawr sydd heb i gwblhau. Ac yn y cyfamser mae Maureen Cadet fan hyn. Just yn ticio'n drosodd yn daclus dros ben. Ond fel sa'r cnyddiau mae i gyd yn llai gan hi ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd, ond falle mae yna batrwm yn dweud ar defed mwyaf ola, falle mae pwy a hwyr ffordd mae'n gweithio. Oedden ni'n trafod hynny gyda, mae pawb a'i steil, pawb a dewisiadau a desiliadau gwahanol sydd yn siwtio nhw. Sarah Griffiths efo'r tafliad. O, be ddigwydd o wan? O'r bwrdd, chydig bach wedi symud, rhy agos ati'n doedd. Bydd y beirniad yn mynd off blaen y llwyfan fyna, myned. Y rei, Drian. Mi fysa hynny'n dod gyda bil iechyd a diogelwch go fawr. Sante. Ia fe, ie, yr Albanes rwan, jyst yn dod ar glân y cni nesaf yna at ei gilydd. Di'n mynd i cael lot o hwyl ar y cywasgu, ond mi gath i hwyl ar y taflu. O, hwnna'n arbennig, oedd o fel rocet allan ar draws y bwrdd. Cyfle i weld bob peth, i ddim wedi cyffwrdd a dim byd o'r cni yna. Sarah Griffiths, mae hi ar y cni ola, cael y tafliad allan a cni bach. O, dyna'r cni lleia, da ni wedi weld yn ystod y dydd, dwi'n credu. Dwi'n am e. Ie, da ni weld, ydy'n mynd i gael hwyl ar ei glymio. A mae wedi geni yn ôl dipyn fan hyn ar amser. Mae yna dal cni cyfan ar ôl efo Maureen Cadet ar... Oes, ar y llwyfan yn does? Ie, ti'n iawn. Ond Sarah Griffiths, mewn â fo i'r fasged. O, mae gen i un a lawr ar ôl un wrth gwrs. O, ie, oce. Ie, angofion am hwnna. O, mae'n mynd yn gyffroes wan. Achos mae hyn yn rhoi nhw'n dipyn gosach at ei gilydd. Yn barod. Rachel Wquart hyn. Ie, dyn y pen drawna. Ie, Rachel Wquart sy'n hi ar un o bryd yn sicr. Mae Cadet y pen yma rwan wedi
bron iawn penderfynu, mae rhaid i fod yn daclusach achos mae'r cyflymdra wedi mynd tu hwnt i di bellach yn dydi. Ydy wir. Tara Griffiths yn y canol wedi cwblhau clymu rwan hefyd, ond ar y blaen o ran cyflymdra ar hyn o bryd mae Rachel Urquhart eisoes wedi clirio dan y bwrna yn weddol ac mae'n cwblhau'r stodiau dwytha efo'r brwsna rwan cyn symud at y bwcedi a neb yn sbio fyny ar hyn o bryd i mond y canol bwytio ar ei gwaith unigol ei hunain. Mae'n ychydig o flaen ar ôl ar y canol fyna hwnna wedi cael ei decluso, ond ar ei gliniau yn barod mae Rachel Urquhart o'r Alban a llaw i fyny gyda hi. Urquhart a hi o ran amser. Ia wir, oth i o'r weddi. A'n edrych yn benderfynol o'r cychwyn o'r dechreuad cynta. Am rhys dichiate, ond pwysig o sate fan hyn. Sarah Griffiths yn twtio fan hyn. Lawr ei gliniau wan yn sortio'r darnau bell leia allan. Roi'r pethau iawn mewn i'r blychau iawn. Na fi ddim yn hir. Dwi'n mynd i gweld neb mynd o dan y bwr o blaen, ond mae Maureen Cadé wedi mynd o dan y bwr i gael at y manion. Rhaid i fod yn hyblyg yn y job mae'n amlwg, ond dyna ni. Llaw fyny gan Sarah Griffiths o Gymru. Dod yn ail o ran cyflymdra, tra bod Maureen Cadé ar ychydig bach o eiliadau o dacluso ar ôl cyn cwblhau'r ornest yma. Wanta. Sti be, dwi yn chwsu. Sôn amdano nhw. Paid yn sôn. Am bynawn yna. Yn dweud dwi? Na hi. Maureen Cadé wedi diwedd ac yn clapio beth o Gymru. Ie, chwarae teg. Merci beaucoup a Maureen Cadé. Ie, wir. A, mae'n bron iawn yn merci beaucoup a bonsoir. Ydy, sti be, mae gennym ni rhyw 5 munud ar ôl o'r darllediad yma, ac wedyn mi fyddwn ni'n eich gadael chi, ond cofiwch amdano ni, prynawn fori eto, cychwyn am 2 o gloch, mi fydd William M. Evans, Edreseifion a Mina Al-Nidir, yn ffrydion fyw o fan hyn, lle mae, dwi'n gwybod dwi'n teimlo, fan hyn, mae calon y sioe i mi, canolfan, gynifio meirio, mae yna fyd cyfan o fan hyn, does? Bes na, so beth arall mae'n tu allan yr adeilad yma oes? Be di arwe? O, dwi wedi clywed honni ate, bod na fychod a defed a geifr a moch a blode a, wel... Rhaid fi fentro mellach. Mae'n diben draw, rhaid. A mae yna ffair. A bosib iawn os ei di'r lle iawn mae glwyd i eron piwn canu. O, pidio mynd i'r llefydd iawn sy'n eisiau. Ne, mae'n swynol iawn.